Hello, hello. Tanet channel panin ah vekpi in ah hong muak kik ing ei guai. Kawlgam sung panin hong ngaite ahi zongin ah, US pan ahi zong, India pan ahi zong, Malaysia pan ahi zong, Australia pan ahi zong, leitung mun tuamtuam, Singapore ahi zong, Thai ahi zong mate, mun khempeuh panin ah hih Tanet channel hong ngai zelte, hih Tanet channel ah hong pai tangtangte, vekpi in ah hong muak kik ing. In tuni tak pen US te le Iran te i dinmun ahi zongin ah, Donald Trump i tua Latin America gam khawng a ama nasepna pawlkhat ahi zongin ah theihhuai pawlkhat gen dingin ah hong ngaihsun ing. In a masa in ah Tanet channel Super Thanks hong pia, Sutpi in ah Malaysia ringgit 6 zani in ah Super Thanks hong khak ahih manin ah Sutpi tungah lungdam mahmah ing ei. Tua ciangin ah NSK Family in ah zani in ah US dollar 10 Super Thanks itna letsongin hong pia ahih manin ah NSK Family te tungah lungdam mahmahna hong ko ing. Tua ciangin ah zani in ah Liannu in zong US dollar 2 Super Thanks in hong pia ahih manin ah Liannu tungah lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah Mun TZ Sian in zong zani in ah US dollar 5 Super Thanks in hong pia ahih manin ah Mun TZ Sian tungah zong ka lungdamna hong pulak ing. Tua ciangin ah member hong lut thaksak ahi Vung Alex, tua in zong zani in ah member hong lutsak ahih manin ah lungdam mahmahna hong pulak ing ei. Philip Khai in zong zani in ah member hong lutsak ahih manin ah member hong lutsak Philip Khai tungah zong lungdamna hong ko ing. Topa'n masuan maban sepna bawlna bangkim ciat ah thupha tampi tawh hong thuk kik ta hen. In US te le Iran te hong kidona ahi zongin ah Donald Trump i kumpi hong sep hun bel ahih leh leitung pen Kawlpau a i khat muh ci mai ni maw. Tua dan thu kikhel pen tampi a piang hi in ah, US le Iran te kidona lam a gen lehang bel tu laitak Donald Trump in ah total surrender, manlang takin ah Iran ten hong ki-surrender un, US te mah nong lelhna uh zahzah hong pulak un. Tua le gal kidona bei ding hi. Tua ahih kei leh no pen si tum ding hi uh teh ci a Donald Trump in ah tu laitak a zolzol laitak hi. Israel te zongin Iran pen nuaizan ding mah ci a tu laitak hanciam in ah Iran te i makai thak ding a a koih Khamenei a ta zong tu laitak liamna nakpi in tuak hi ci in ah Israel lamten gen hi. Tua dan a makai limlimte pen Israel ten target a kap uh hi in ah tua Khamenei i tapa pa zong na na nuai uh in ah a hang si lian lo. Si lian lo in ah liamna tampi ngah hi ci in ah US lamten na na gen hi. Donald Trump in zong Iran will be hit very hard maw, khauh takin ah hong kinuai ding hi mah ci in na na gen lai in ah tu laitak Iran te zongin thuk kik, US te lam zong huih lak vive kidona hi in nungai gensa tua Iran gam lam pan a Kurdish kipawlnate maw, tuate pen a lut dingin ah ready in om lian hi ci in zong kigen hi. Iran gam sungah Kurdish te pen a masa Israel kumpite le Moses thukante i huhna tawh a lut ding a a gel uh hi in ah tua tunai lam ciangin ah US te i CIA te zongin join hi ci in a kigen hi. Tua ahih manin ah a sawt lo in ah Iran gam sungah tua Iran le Iraq gamgi pan a Kurdish thautawi kipawlnate le Iran te hong kido thei ding uh hi. Tua ciang Israel ten Lebanon lam a kapna sungah tu ciangciang a mi 52 in sih lawh in ah 149 val in liam lawh hi ci in gen hi. In a lamdang khat tua Iran vai genna sungah Iran te i president pa Masoud Pezeshkian a kici pa, tua pa pen Israel ten target a kap lo ci ciat. Iran te i makai khempeuh Khamenei ahi zong, tua dan galkap mangte ahi zong mate, 40, 50 kim bang target a suam lup ding a a koih uh hi in ah, ahi zong Iran te i president pa pen Israel ten bangmah cih lo leuleu. Tua pen thu lamdang khat hi. Hih mun ah bang gen nuam hiam cih leh Iran te i president pa in ah tua Iran le US kidona hang a group countries a kim a pam gam kong kapte uh pen no hong kap nuam hi kei ung, sorry hi mate, no hong target hi kei ung ci in gen. Tua ciangin ah US te tawh kilemna bawl ding hi cih dan lam a kilemna i bawl ta ding hi lian bel ci lo. Tua lian bel ci leh khatpeuh in zong na na, amau sung zong pan khatpeuh in na na nuai lum thei in. Ahi zong thudam tawh US te le Iran te kiho theih nanga kam ong pau nuam pian tawh kibang hi. Kilemna bawl lian ni bel ci nai lo inah, ahi hang US te le tua dana kongka buk, hih Middle East te khawng kikhial pian hi cih khawng mate. Thumna pian ong telsiam un cih dan lampanga ong pau inah, tua pen Israel te le US te in tua dan dingah ci le nai luang lianga kido sanga galte ong ki-ap ziau dingin galzo hi ding cih pen galzo dingte lam zong pana a ut zawk thamtham uh ahih cianga a zol bel a ngeina hin hih Iran le US te ong kidona pen tui lang khasia koi ciang ong tung ding hiam kigen thei lo hi. Tua cianginah Russia te le Ukraine te kidona gen le hang, zan ni banginah Russia ten Ukraine pen nasia tak na na kap hi. Ukraine khuapi Kharkiv pen nakpi a na kap inah drone a lot vekpi 480, missile a lot vekpi 29, tua tawh March kha ni 7 ni na na kap hi. Ahi zong Zelensky pen drone tawh kisai siam mahmah khat na na suak khin ta. In Russia te drone pen 453 kikapkhia a, missile zong 19 kikapkhia hi cin gen hi. Russia te drone lot le missile lot a gawm vekpi 500 val sung paninah 30 tang khawng bek puakkham hi. Tua hin Russia zongin ama i thaneih zah mah tawh Ukraine do, tua Donald Trump in Iran khawng a kap diakdiak teh Russia pen kilungkim lo sak ci ni ei, ko i pannate khat hong lakkhiatsak hi teh ci khawng hin Iran te nuclear neih ding pen a zah thum bang ko hanciampih ding hi ung ci ahi zong tua ciang US galphualte omna pen Russia ten huh hi cih khawng zong US intelligence thukan ten a gen ci leng. In Ukraine pen nakpi a na kap in ahi zong Ukraine in pen 500 val a lotkhiat laka 30 tang khawng bek puakkham mawk ahih maninah a percent in gen le hang Ukraine ten tampi a kapkhia thei suak hi. In Donald Trump in zong Zelensky kiangah huhna a nget pen ngenkhial lo ci mai nei maw? Iran te drone, Russia te puahphatte ciang maimai pen Zelensky in ken hong huh ning, Middle East a ding hong paisak ning a ci ziau hinah. Ahi zong Zelensky inah Ukraine te a ding metna a om leh kong huh ding uh a, Ukraine te a dinga supna a om leh kong huh kei ding uh hi, cia Zelensky in a gen hinah. Donald Trump in zong Zelensky i kisap Patriot te ahi zonginah, Tomahawk te ahi zong Ukraine lamah a pia tuam ding hiam, tua pen mai amau i policy movement i et ding hong kul ding hi. In Zelensky in bel tua dan drone kapkhiat theihna pilna, missile control theihna pen ko hong huh ding hi ung, ko a ding phattuamna om leh a ci hin. Ukraine in, US in tua mah a lunggulh leh Ukraine te tung paninah pilna tampi Middle East ah hong ngah thei ding uh suak ding hi. Tua cianginah West Bank tawh kisai, tua Iran le US hong kido ma ahi phial zong Israel le Hamas zahzah hong kilem theih ma hunin ahi zonginah Israel ten West Bank lak ding pen amau i Congress ah vote khia hi cia gen zel hi ve. In nga vei bang vote a kikhia thukim khit toh teh, tua dan khat khit khat hong pai toh khit teh West Bank pen Israel te a suak thei ding hi cia kigen hin, tua sung pan nih vei bang zo siang siset khin. A lamdang khat pen tua hun lai-in a US te Vice President JD Vance ahi zong, Donald Trump mahmah ahi zong, US lama tua galvai a vaihawmpite ahi zong West Bank pen tua bangin koih khinkhian un, kilemna om zaw ding hi ci ahi zong, JD Vance le Marco Rubio ten ahi zong, tua West Bank pen Israel ten la lo ding hi, Israel te kipia lo ding hi cia a gen hi napi in February kha 27 ni-in US ten West Bank pen Israel te a dinga zahzah ciamteh lian ahi nai lo hang phalna maw, Israel te gamtatna man hi cih phalna pen hong pia kik leuleu hi. West Bank i cih pen Lai Siangtho tangthu sungah Solomon khang khit teh Israel gam pen hong kitam in ah, saklam gam le khanglam gam ah hong piang in, Israel gam kici, a langkhat lam pen Judah gam kici in ah, tua Samaria i cih pen a Israel gamte i khuapi ahi ve. Samaria kumpi cih tua tangthu sunga Israel te a mah ci leng a kikhial lo, West Bank a omna. Tua hin tua West Bank sungah a Israel mi ahi zong tua ciang US le Israel mi ahi khawm ci mai ni, US citizen zong a nei, a mimal in a 60,000 val bang a om ahi hi. Tua pen Israel ten suahtakna hong ngah toh kik khit takteh Israel te a kiciamteh lian lo, kiciamteh nai lo in ah, 1960 khit a hong piang Six Days War khit ciangin ah, West Bank ahi zong, Golan Heights ahi zong, tua Gaza ahi zongin ah, East Jerusalem cih khawng ahi zong, Israel ten thatang hatna tawh na na control uh. Ahi hang amau a lian a la nai lo. In tua 2025 le 26 ciang a Israel ten pen West Bank pen ko a hi hong ci, Donald Trump in ama tam masa hun lai a Jerusalem pen Israel te a hi ciang ciamteh to in. Ka gen nopna ah January, February kha ciangciang ah US ten Israel te West Bank lak ding pen kiphal lo ding hi, hoih lo hi cia gente napi in, February kha hong bei ciangin ah Israel te i West Bank a lak ding a gelna uh pen US ten lungkimpih, US ten sawl cia hi lo hanga kham nawn lo, phal, tua dinmun ah hong tung to hi. Tua hi nunga i gen zal mah bangin ah tua Donald Trump hun pen Israel te a dinga hamphat penpen hun, leitunga US kumpi a khang a khang kilaih to ngelhngelh te napi in, Donald Trump zah a Israel a panpih om lo, Donald Trump zah Israel a it om lo ci mai ni. In nungin zong i gensa mah bang, Donald Trump i kumpi a zawh theih nang ahi zong, kumpi a ngah theih nang ahi phial zong, sum tampi a pia penpen zong la Israel te hong hi zel ahih cianga Donald Trump zong in tampi a loh kik hi in. Nunga i gen mah bang, Donald Trump hun pen Israel pen nosuak a tehsel kik ciang bek hi lo in ah hong gah dinga, a gah zong hong min to lai kha mai ding hi, kigen thei lo hi. Tua ciang Donald Trump in ah ama i kumpi tam thum a sep theih nang zong US gamah siau khin ta, Congress a kisiau khin ta in ah, tua lotdaw kumpi thuvaihawm khempeuh i thukimna a om leh, 75% i thukimna a om leh Donald Trump in kumpi tam thum sem thei. US te i tangthu sungah US kumpi khat bangzah ta in pil in siam in minthang mah ta leh tam nih bek sem thei. Tam nih a sep khit teh amah ut a ut kei zong a tuakkhia hi in ah, ahi zong Donald Trump in tun tam nih a sep khit teh tam thum sep theih nang siauhna hong bawl in ah, ngah ding hi, ngah lo ding hi kuaman gen thei lo, zong ngah thei mai. Tua hi in hih biakna lam khawng pana gente dan a Donald Trump hun pen leitung hun a bei nang hi, amah khit ciang US President om nawn lo ding hi cih khawng ahi zong ci mai ni. Tua dan in bel tua dan a upmawh genkholte a bel zahzah hi ding bangin a ngaihsun kei un la maw. Thu le la tua dan mi gen ciang i genna hi in, tua dan a mailam genkholhna ci mai ni, tuate bel 50 50 hi lel. Man hamtang ding hi cih zong om peuhmah kei, man lo lian ding hi cih zong om kei in. Donald Trump hun ciang bang leitung a hoih ding ahih leh tam khat a ngah toh lai le tua hong kikhan to ding a, ahi zong tua tam nihna hun ah hong bei lian a kumpi tam thum sep ding vote a kiat le bel Israel te in gamtatna ahi zongin ah Donald Trump tawh kipawl a tua dan a sepna uh pen leitung view pan, leitung gamdang kipawlte in ah a muhdan uh a tuampi khat hong piang ding hi ci in ah US President, US te i Israel te tungah maipha a piak zia, a lamdang a West Bank a thukimpihna tawh kisai tuni a gen hi hang. Trump gathering with Latin American leaders, pushing for stability at the Shield of America summit in Doral. Secretary of State Marco Rubio and outgoing Homeland Security Secretary Kristi Noem joined the president there. According to Trump, the gathering focusing on targeting drugs flowing through the Western Hemisphere. Tua ciangin ah Donald Trump in ah tua ama i Monroe Doctrine a kici hih Latin America gam khempeuh pen US te tawh kisai hi ci a mate, US te thuneihna ding hi ci a genna tawh kisai hong zom to in ah March kha ni 5 ni in ah US gamah Latin America gam khempeuh Donald Trump in kaikhawm in ah a masa pen ama target pen hih drugs maw, guihtheih khamtheih a zuakte manlang taka susia siang ding. Tua pen no guakin na suksiat zawh kei uh leh US ten hong pai ding, US ten gal military strength, gal thahatna tawh hong lut ding, na thukim uh hiam, i semkhawm ding hiam ci in ah thusunna na nei uh in ah, tua sungah Latin America gam tampi in ah US te tawh sepkhop dingin ah thukimna na na bawl uh hi. Tua US te i March kha ni 5 ni a bawl, tua sungah thukim a hong pai pen a masa in USA inntek, tua ciang ah Argentina, El Salvador, Ecuador, Paraguay, Panama, Costa Rica, Dominicans, Honduras, Bolivia, Trinidad, Chile, Venezuela, Uruguay, Belize, tua teng hong pai uh in ah, tua Donald Trump i guih theih kham theih susia ding cih a genna pen tua dan a thudam tawh suksiat ding cih hi lo in maw, military strength, galthatna zat ding na thukim uh hiam cih tua thukimna bawlpih hi. Venezuela ah guih theih kham theih pau lam in ah Donald Trump in ah galthatna khat vei zang khin ta. Tua ciang nung deuh mahmah i gen Mexico ah, Mexico gam sunga guih theih kham theih mangpi pa, kum tampi kuamah i mat zawh loh pa, galtha hatna tawh US te i pilna tawh Mexico police te le galkap te na na man in tua pa zong na na kap uh in ah, a hinga man ding a cia a hanciam un ahi zong a thau tawh kinak kap uh ahih ciang a helicopter tung guangin zato puak ding a pai laitak lampi a na si hi. Nunga gen khin hiang hi channel hong ngaiten. In Mexico pen guih theih kham theih a nasia mahmah, US gam tawh gam giveng, US te thuak lah penpen hi in ah, tua mun a guih theih kham theih mangpi pa, drug lord ci mahmah, guih theih kham theih topa ci ni. Tua makaipi pa zo khin ta, amau pau lamin Venezuela zong guih theih kham theih tawh pau lamin ah galthatna tawh Donald Trump in lak khin ta. Cuba pen Donald Trump in tu laitak bang ci hiam cih leh last laugh moment ci maw. Looking forward to the great change that will soon be coming to Cuba. Cuba's at the end of the line. They're very much at the end of the line. They have no money. They have no oil. They have a bad philosophy. They have a bad regime that's been bad for a long time. Cuba gam a nuntak theih nang tu laitak pen a hutawpna san laitak hi ci ai ve. US te huhna om lo a Cuba pen nungta nawn lo ding. Nungin zong gen hang in ah, US ten tua tuipi tung pan a Cuba gam sungah a lut ding meituite zong tembaw teng na na khaktan in, amah pen nidang a Covid kammal in zang leng quarantine maw, ki-um cihna sungah a kikoih. Tua hin tu laitak pen last laugh, a tawpna a huh a san laitak hi. Manlangin a Cuba te in ah Donald Trump i cih bangbang ong mat, ong man kei le piang nawn lo ding hi ta. Cuba pen Donald Trump in take over, friendly take over, thukhauh a la lo dingin tua dan a thudam tawh nungtasak zo nawn lo ding ci ni maw, nai ngai kammal ci ni. Nungtasak zo nawn lo dingin tua ciang a thudam a la ding tua dan a gen hi in ah, Cuba ahi zong, Venezuela ahi zong, Colombia ahi zong, tua ciang ah Brazil ahi zong, Mexico ahi zong, tua pen Donald Trump i empire a let nang a ong sem ahi. Tua Latin America gam sung panin ah March kha ni 5 ni a US a va pai lo gam thum bekbek om in ah, Mexico, Brazil, Colombia, hih thum pai lo hi. Brazil te i cih bel i theihsa Sente tawh kilim pawl mahmahte hi in ah, tua President Lula diakdiak pen Donald Trump tawh kikel kivilvel hi. Colombia te bel ahih leh tua US ten Venezuela a kap hun lai in ah Colombia galkapte mahmah in Venezuela kumpipa cinpih a US te tawh kikapte hi. Colombia te zong tampi si hi. Mexico i cih ahih leh bel amah pen South America gam sung hi loin North America continent sung a om in ah, ahi hang amah zong Latin America gam kici in ah, tua March kha ni 5 ni amau thum pai lo hi. In March kha ni 5 ni a tua kithukimna uh pen March kha ni 7 ni in ah Donald Trump in ah leitung bup zakin a ong tangko khia in ah Shields of America ci, America a dinga kidalna lum hi teng ci a Donald Trump in letmat ong thuhpih ahi hi. Tua pai gam teng sung panin ah kumpite lian president a pai pen gam giat om in ah, tua lote pen gam khat tang dinga kumpi in a muan mi pawlkhat na paisak hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua hi mun ah bang kimu thei hiam cih leh Donald Trump in pen ama i Monroe Doctrine a cih pen a sem taktak hi pah lian. Latin America gam sunga Sente i kithuneihsakna khempeuh ahi zong, Sente sumbawlna phualpipi teng ahi zong, Sente i ports ci ni maw, hih temkhawlna phualpipite ahi zong pen tu i langkhasia risk lauhuai mahmah hi. Panama pan hileh Sente man ta, Venezuela pan hileh Senten supna lianpi tuak ta. Tuna Uruguay cih khawng, Argentina cih khawng Sente tawh kinak zop mahmah uh ahi ve, sumbawlna lamah. Tuate khempeuh zong Donald Trump in ah guih theih kham theih hong lutna phual hi cih pau lam tawh thatang hatna zat theih ding pen hong sem uh hi in ah, ama i guih theih kham theih bek hi lo a, geopolitic pan en lehang pen Latin America gam pan Sente guallelhna zong hong kipan to mai thei hi. Middle East zong i theihsa hi, Sente i Middle East a muan penpen, a kipawlpih penpen Iran tu laitak vut le vai a suak khin ta hi. Iran ten kong lel ung a ci nai lo bek hi in ah, Iran ten pen tui langkhasia ci mai nei, nuclear khawng bawl a, missile khawng bawl zuazua ding pen tu le tu a piang zo nawn lo ding. Tua hin Donald Trump in ama i ngimna tupnate pen hong paipih to ciatciat mah hi hi. From Venezuela, they don't have any oil, they don't have anything from, people can't even, they land in Cuba, they can't get gasoline to fly out. They have to leave their planes behind. And they want to negotiate, and they are negotiating with Marco and myself and some others. And I would think a deal would be made very easily with Cuba. In Trump i hih Asia gam lam a ama policy pen koi, Asia cih ciang Asia nisuakna lam zaw deuh teng a ding a, Donald Trump i policy pen koi dan ciang a hong pai ding kuaman gen thei nai lo. India, China, Myanmar cih khawng tua lam zaw deuh lam a, tua lam zaw deuh ah ama i policy pen koi dan a hong paipih ding kigen thei kei. Tua sathau, tua meitui a kikhakna hangin ah India gam zong a meitui haksatna lianpi piang thei ding, Sen khawng, Thai khawng, Kawlgam ah zong tawmcik khat nidang a zah bang lo ding. Tua kigen hi in Trump in bel India te kiangah ni 30 sung Russia te meitui na lei nop uh le lei thei uh teh ci-in ah phalna kong pia hi ci-in gen hi. India lamten a genna bel ko i Russia te tung pana meitui ka lei ding uh Donald Trump i phalna piak kisam ding hiam? Nidang pek pana ka lei uh, tun zong ka lei uh hi in ah, bang hang Donald Trump in tua danin lai gelh hiam? Ci-a India ten gen hi. Nunga India te le US te in ah sumbawlna lam kilemna hong bawl lai in ah, US te in ah India te in Russia te tung panin ah meitui lei nawn loh dingin hong thukim hi ci-a US ten gen hi. Ahi zong India te peuhmah in ah tua thukimna kibawlna sungah Russia te meitui lei nawn loh ding i thukim hi cih peuhmah India media ten khat vei beek zong gen lo hi. Ahi zong tua US te le Iran teng kido a meitui tawh kisai tawmcik khat nidang hong bat nawn loh teh Donald Trump in ah India te in ah Russia te meitui ni 30 sung lei theih nang phalna kipia hi ci-in ah Donald Trump in gen hi. And then America decided to sanction Russian oil. They asked India to stop buying Moscow's crude, and now the same America wants us to make another U-turn. They want India to stabilize the global oil market. This is not a resumption of Russian oil imports in India, not a resumption of imports, because India never stopped the imports in the first place. In tu laitak lian bel ahih leh Iran ten tua Hormuz tui lampi pen zahzah khak nawn lo hi ung. Leitung a sumbawl tembaw ten na tot nop uh le tawn thei uh ci-in ah, ahi zong Israel te le US te a peuhmah ahih leh kikap zan ding hi ci-in ah gen hi. In tua bel ahih leh Iran te zong a sia hi tuan lo ci ni, a galte ahih teh Israel le US lian pen a kido ahih teh tua lo khempeuh pai thei, Israel le US ahih leh kipaisak lo ding hi cih tua laitak Iran ten na na gen hi. So India was already importing significant amounts of Russian crude. Chances are those imports will now expand. Having said that, there is one important concern here, and that is the silence from New Delhi. The Indian government has not reacted to the US announcement. Some people are asking, if India already imports Russian crude, why does it need a waiver at all? Why do refiners need permission from Washington? In tua dan a leitung a gal khawng hong piang, galvan zatna khawng hong tam, bom puak kham, missile puak kham, bom kikhia cih khawng ahi zong mate, tua dan tam. Tua ciangin ah Tuate hanga leitung i a lumna mahmah zong tu laitak pen global warming pen decade khat in ah 0.35 degree Celsius kum sim kum sim in a lum zaw hi ci-in kigen hi. 1970 panin ah 2015 kikal pen kum khat in ah 0.2 degree Celsius khawng lum zaw hi ci-in kigen a, ahi zong tua decade khat sungah 2015 pan 2025 kikal maw, kum 10 lom khat sungah 0.35 degree Celsius dongin ah leitung lumna khang hi ci-in kigen hi. In global warming pen nial theih loh ci mai ni, a lum zaw mah hi in, ahi zong Donald Trump i policy sungah aman pen US te meitui pen clean and beautiful coal ci-in ah a siangtho le a hoih meitui, meihol tuate zat ding hi cih dan lama genin, leitung bup i Paris Agreement a bawl uh solar panel te zat ding, green energy zat ding, battery te zat ding, tua lam pen Donald Trump in nana, tua lampi nana zui lo. In leitung pen meitui tawh pai hi cih pen a man thei ahih cianga meitui omna gam teng pen Trump in control nuam. Russia zong control nuam, Venezuela zong control nuam, Iran zong control nuam, meitui pai theihna lampi teng control le hang, Sente kiphatsakna ahi zong US hong dem nuamte pen hun tom pen sunga thudam tawh kizo thei ding hi cih tawh pai hi in, tua dan lam ama i kalsuan zia zong khat hong hi hi. In leitung tua hang mah a global warming pen hong tam semsem, Senten la amau gam pana meitui pen amau zat khom zah ding piang lo ahih lam mah a zong la thei ahih cianga amau pen green energy lamah tai cih taka hong tai in, koi dan ciang hong tung ding hiam bel mailam hun a kigen thei kei. Leitung bup a solar kibawl khempeuh i 70% val Sen gam pan hong piangkhia, battery motor te, cycle te tampi hong piangkhia in, ahi zong tu laitak lian meitui pha lo a, a gam sung vua mate battery lian bek tawh a nungta thei kuamah om lo. Tua hin tu laitak pen meitui vai a leitung bup US bangin control zawhna khat nei hi le bel, Trump i biuha pen, Trump i strategy pen a lawhcing mahmah hong suak ding hi. In Wang Yi, Sente i gamdang tawh kisai makaipipa Wang Yi nana ki interview in ah, US te in ah, US te le Sente pen G2 ci a mate, G7, G8 cih dan a leitung a that penpen gam nih hi ding, G2 hi ding ci a hong zot pen Sente in i sang ding hiam? Tua dan leitung thu vaihawmnate Sente le US thu tawh i vaihawm ding hiam ci a NBC te hih media te a kidotna sungah Wang Yi in bang na gen hiam cih leh, Sente le US te cih pen tu laitak a ding ah leitung a champion te hi. Amau gel thu tawh leitung vai tampi kihawm hi cih pen man mah hi ci. Ahi zongin ah leitung pen multipolar world. Kei guak bek that, ei gel bek that cih bang hi lo in ah, leitung mi khempeuh amau i panmun ciat a thupi, amau panmun ciat a zahtak ding. Leitung pen mi nih hanga kipei, mi nih hanga tua dan a na control ding cih lo in ah, gam khat ciat suahtak nam ding, tua lam a kipai ding a, G2 cih pen Sente ngaihsutna om lo hi ci. Would China accept the J2 format cited by some, including President Trump himself, as a framework for China and the US to shoulder joint responsibility? Tua ciang ah hegemony maw. Hih Asia gam lamteng Sente thuneihna hi ding. Tua hi kei leh hih Central Asia lamteng Sente guakin control ding, tua dan a nidang lai hun dan a imperial lungsim. A thatten a thaneute bangci ding hia, uk mate, colonial lungsim, tua pen Senten cikmah hunin kinei lo ding a, tua zong kisem nuam lo hi ci-in ah Sente in ah G2 pen na na lunglut lo uh hi. In Donald Trump in bel Korea kimuh lai zongin ah, G2 hi ding hi ci a gen hi in ah, ahi zong tua pen Senten Wang Yi genna tungtawnin hi leh a na sang lo ding uh suak hi. Tua dan a hih gam kuam teng ko vaihawmna cih dan mate, tua Monroe Doctrine i cih dan a Latin America gam khempeuh US te i thuneihna ding hi cih dan lam pen US te le Sente i thupom zia panin ah tua gel hong kitaih hi. There's no doubt that China and the US have a significant impact on the world, but we should not forget there are more than 190 countries on our planet. World history has always been written by many countries together, and the future of humanity will be forged through the collective efforts of all nations. Looking back in history, great power rivalry and bloc confrontation have invariably inflicted disaster and pain on humanity. US te le Sente i sumbawlna lam kidemna ahi zong, gal lam thatna kidemna ahi zongin ah, pilna lam kidemna hangin ah, tu laitaka leitungah hong piang buaina a tamzaw tuate hanga hong piang to hi. In Senten bel ahih leh tua dana gam khat peuhpeuh colonial lungsim tawh hih gam pen kei ukcip nang hi, kei thuneih nang hi cih dana mate, mi gam i lak pen gam in siat lawh hi ci amau ana mu hi. Leitungah emperor khang zel, emperor khang zel, gam tampi la kawikawi zel in uk zel uh in ah, ahi zonga gam a lak hanga tu dong ciang emperor lungsim tawh leitung a uk zo gam khat beek om nai lo. Khang khat tua kei le khang nih tua ciang khawng a uk zawh le uk zo in ah, a uk khit teh mi gam khat tua dana a va lak khit uh teh tua gam sunga mite cian lai uh in ah, tuaten langdona piang veve. In tu laitaka gal a zo mahmah ten zong hun sawt uk zo lo cih pen leitung tangthu kum tampi lai peka kithei khinsa hi. Tua hang mah 1945 khit teh tua dana colonial mi gam va uk a, mi gam a thuneihna va bawl pen metna om lo hi ci-a suahtakna kipia ngei hi. Ahi zong Donald Trump hong khantoh kik teh aman pen US gam i bit nang cih lungsim tawh ama gam veng nai hoh ci ding hiam, tua hi kei leh ama i backyard a cihna mun tengah Russia ahi zong, Sen ahi zong a lut loh ding a aman pen kidalna hong bawl khol, tua dinmun a om hi. A tawpna ah US te i nipinya lamte le Sente i nipinya tawm khat game lam panin gen le hang. Hih online social media zatna bel i theihsa hi mate, Facebook hi le pen US company a, YouTube khawng hi le zong US company a, tua ciang TikTok hi le bel US te a tuna suak pian hi na, ahi zong Sente i pilna tawh hong kibawl. Tua ciang Zoom cih khawng maw, leitung mi tampi in i zat Zoom cihte khawng zong Sente i bawl a mi in ci ni. In mobile game sungah en le hang tu laitak pen leitunga mobile game khempeuh i za ah 47 pen, tua pana kingah summet khempeuh i za 47 pen Senten ngah a, leitunga mobile game a zat nuam penpen, a kimek penpen 100 panin ah 33 pen Sente a hi cin kigen hi. 100 panin ah 33, a lang phato nai lo deuh hi. Tua ciang a kimek penpen 10 panin gen le hang, Sente a 10 sungah thum pa a, US te a nih pa in, Sweden a khat, Japan a khat, tua danin pa hi. Leitungah kilimmek mahmah Honor of Kings ci ahi zongin ah, PUBG cihte ahi zongin ah Sente i bawl hi. Tua ciang top 10 sung a pa nai lo. Ahi zong leitunga mi tampi a mek Mobile Legend cihte pawl Sente i hong bawl hi. Tua ciang tua Candy Crush Saga mate, a mel kibang teng a kituah a dana kibawl zaw pen Sweden te ahi na, mobile game lam ahi zong, tua ciangin ah hih media lam nasepna ahi zong, a tuamtuam soft phone bawlna lam ahi zong, battery lam ahi zong tu laitak pen US te dinmun Senten a khek ding pen US te dipkuatna hi na, tu laitak i global share lian ah mobile game khempeuh pan i summet khempeuh kila hi leh Sente guakin za 47% ngah hi ci na. Tua report a gente khat in gen hi ci ni. Report a gen bel i gen sa mah bang leitung mi tampi hi na, khat le khat bel kibang lo a, ahi zong kinaihuai ding hi. In Donald Trump in ama i hun sungin ah pilna lam ahi zong, gal lam thatna lam pan ahi zong, sum lam pan ahi zong, manlang taka American Great Again, MAGA movement pen manlang taka ong lam kik kei leh amau zong a kikhen ding, lauhuai ding hi ci na. Tuni tak Tanet Channel panin thugenna tua ciang na khawl leuleu ni maw guai, lungdam ei leh.